Shalom menyadi dalam Yesus Kristus, kitai betemu baru dalam program Randau Peransang Pengidup. Jadi ku ngelalu ke penatai semua kitai di dalam pengasih pengerindu Yesus. Nyalai menyadi malam tu kitai begulai enggau menyadi kitai Pastor Daniel Lunsa ari Bintulu. Terima kasih. Bai aku ngelalu ke penatai menyadi kitai Pastor Daniel Lunsa ari Bandar Bintulu ke enggau kitai malam tu lalu pia mega menyadi kitai Edwin Seli ari uh, Belengian ya Setuan Besai Belengian. Selamat datai ngagai seduai dek madik. Jadi sebedau kitai ya sebedau kitai berengkah ku minta menyadi kitai Edwin mai kitai dalam sampi. Ngepun ke randau kitai. Apai kami di serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami datai ngadap nuan Tuhan meri terima kasih laban Tuhan selalu enggau kami, Tuhan selalu besereta kami. Tuhan enda kala ninggalka kami. Baka nya mega Tuhan lemai tu kami begempuru dalam nama Jesus Kristus awakka pengawa kami Tuhan diberkat meh ari pun sampai ka pengujung lagi. Nya alai Tuhan lemai tu aku besampi dalam nama Jesus Kristus awakka semua utai ti dikena kami Tuhan bungkur ngena kuasa darah nuan melikat nuan ngelulung ngayung kami awakka kami ngasaika pengelikun ari Allah Taala dalam nama Jesus Kristus enggau kami ari pun sampai ke pengujung lagi. Apai sampi awakka semua utai ke disebut menyadi kami kami lagi Tuhan selemai tu iya nya datai ari kuasa pengasih nuan. Meri peransang ngagai genap iku bala menyadi kami ti bisi ninga bisi meda baka ke malam tu. Amen. Terima kasih Allah Taala tu sampi kami dalam Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Amen. Shalom. Jadi kitai Bata. Selamat lemai pastor. Lemai. Lemai tu aku nadai program nya aku ngelama tu ka enggau kita laban bisi program ke aku au. Lemai tu aku nadai program jadi enggau kita. Terima okay. kasih. Tuhan berkat ke program kitai. Okey, okey, manah, manah. Puji Tuhan. Okey, jadi uh, selamat datai ngagai semua kita tiga. Jadi uh, sebedau kita nerus ke uh, program kita ni jaku Tuhan hari menyadi kita Pastor Daniel Lunsa. Kita ninga lagu siti dulu ah, lagu rohani. Uh, nya Yesus meh pangan aku dibai Yorik nya, Yorik Soma. Uh, kita ninga lagu nya dulu. Jesus meh pangan aku, Iya meh pangan aku. Iya, iya, iya meh pangan aku. Jesus rindu ke aku, Iya rindu ke aku. Rindu, rindu, rindu ke nuan enggau aku. Amen. Yesus rindu ke kitai. Amen. Semua bala kitai ke bisi enggau dalam Facebook. Kami meri selamat datai. Dunya berenyam, taja langit beguyang, Jesus tetap pangan aku. Taja tanah bekansat, taja tasik beguyat, aku tetap arap ke Tuhan. La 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 la. Amen. Haleluya. Okey, menyadi endang amat awakka nadai siti utai dalam dunya tu ulih nyerara kita ari pengerindu Tuhan. Amen. Munyi ku dalam jaku Tuhan dalam Roma nya. Dalam Rom pasal kelapan ayat 35 ngagai 39. Nah. Sapa ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus? Kati penusah tauka pemedis tauka pemerinsa, okay? Tauka lapar, pungkang, tauka penyeranta, tauka utai ti tau nganu nyawa, tauka pedang ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus? Nadai, ku iya madah. Dalam semua utai nya, kitai lebih ari pemenang. Amen. Ulih iya, iya rindu ke kitai laban aku nemu nadai utai nemu ke nya pemati tauka pengidup tauka nya malaikat tauka nya bala pemerintah tauka utai ti diatu tauka utai ke jemah ila tauka kuasa tauka dunya di atas enggau di dunya di baruh tauka semua utai bukai ti digaga Allah Taala ulih nyerara kitai ari pengerindu Allah Taala dalam Yesus Kristus Tuhan kitai. Nyadi awakka munyi ku lagu tadi nadai siti utai dalam dunya tu ulih nyerara kitai. Au aku rindu nal nama kebuah rindu laban kami ku kai pastor tu tadi kami dua tukir rubus tu nya meh utai ke beguna jaku peransang jaku lalau ngingat ke diri dini endur dini endur kitai diatu. Ini yeah, yeah. Siti utai disebut aku ni terima kasih pastor ba awakka Tuhan ngiring kitai lalu pia mega ke program ku udah datur nuan tu badu kubit telah anang ngetu pia pastor. Alu terus tu laban ga kadang Kadang-kadang kubit tu manah ga kubit tu datai. Pia nadai program pigi aku tu nama peransang nama tu? Peransang pengidup. Pasang pengidup tadi. Pigi aku nadai datai dia runding deh. Laban kita tadi ju diau di rumah dia mayuh runding ti menanya aku meransang bala tadi. Kita diatu mayuh taja kita enda ulih bejalai tang kita ulih meransang ngena baka ngena zoom tu, ngena youtube kita ngena macam-macam ulih kena deh. Jadi puji Tuhan tang ati sema peneka Tuhan 2 3 hari tu kita ambil kubit anang anang ngetu kita betanya peminta aku. Amen amen. Anang ngetu pia tadi taja pun munyi ku kita nadai orang ninga tang awak ke kita ke bisi ka ninga penemu ari bala-bala kita ke pastor tadi kena meransang kami tu lebih agi ngasai diri empu mayuh pengurang pastor dalam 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 pengarap nadai entu penemu tadi lebuh ti masa tu meh nyadi ke peransang. Okay, jadi terima kasih nya mimit pastor. Okey. Baru terima kasih. Ya, terima kasih ngagai menyadi kitai Bata ti ulih enggau kitai baka ke lemai tu. Nyadi endang amat ari ketegal covid tu meh batang penemu pasal randau pengidup tu pansut laban nama kebuah laban aku meda tadi ngambika bansa kitai enda tinggal lebih agi dalam pengarap tauka penguji ti nyadi dalam dunya tu enda ulih nyerara kitai ari pengerindu Tuhan. Taja pan kitai nya tadi enda datai ke gerija ke enda baka ke ngelama tu. Nyadi awak ke ari program tu tadi ke program randau peransang pengidup tu munyi ko tema nya meh meransang pengidup kitai. Nyalai terima kasih mega ngagai bala pemimpin ngagai bala pastor ti ulih enggau dalam program tu. Tu ukai program aku sebenar tu. Program kitai semua untuk bansa kitai. Ngambika ngangkatka bangsa kitai Iban, ngambika kitai enda tinggal. Jadi awak tu ku serang ngagai menyadi kitai Pastor Daniel deka mai kitai bekunsika jaku Tuhan. Okey, madik. Nyadi ke lemai tu ku ka mai kitai ngenangka genteran leka jaku iya nya jaku pasal nganti penatai Tuhan Yesus ti kedua kali. Tuhan Yesus ti deka datai kedua kali endang udah dipadahka iya ari mula, ukai utai ke diatu ti kitai meda ba Injil John. Injil John nya ba bab 14. Laban ko Jesus madah, udah iya ke serega ko iya, udah iya angkat ke serega kin, iya deka pulai baru udah penemu iya nyendia endur ke kita. Nyadi tu nyadika pegangan kitai, nyadika penemu kitai bahawa penatai Tuhan Yesus ti kedua kali ke dunya tu utai ke endang sigi amat amat nyadi. Semina kitai enda nemu ni maya aja. Semada iya datai secara umum ataupun datai secara peribadi ngagai siku-siku kitai nya hak iya tau nya atur iya. Tang apa yang penting munyi ko laut, kitai enda tau enda nganti penatai iya ti kedua kali. Semada dalam masa terdekat tu ataupun agi lama maya iya. Jadi kitai enda tau enda nganti penatai iya ti kedua kali. Nyikap diri. Amen. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, aku ka mai kitai macha jaku Tuhan, Bup Kudus, ti diambi ku ari Injil Matthew bagi 25 ayat 1 ngagai ayat ti ke 13. Jadi bacaan iya munyi tu ya. Lebuh hari nya perintah serega deka baka 10 iku indu dara mai kelita sida Lalu pansut ngambat siku lelaki ti baru nikah. Lima iku sida nya beli, lalu lima iku sida nya orang ti bepenemu. Sida ti beli mai kelita tang nadai mai minyak ke penabat. Lalu sida ti bepenemu mai kelita enggau sarang ti udah penuh minyak. Lelaki ti baru nikah Nya lama bendar nadai datai, nya alai sida indu dara ti nganti nya nyau ngantuk lalu tinduk. Ayat 6. Nyau lepas tengah malam, nya baru orang bisi ngangau, Iya ti bebini bisi datai, pansut tak ngambat iya. Lalu indu dara 10 iku nya angkat lalu ngiri kelita sida enggau minyak. Udah nya sida ti beli bejaku enggau sida ti bepenemu. Ko sida, Meri kami sekeda minyak kita, laban kelita ti dibai kami nyau ka padam. Lalu disaut sida iya ke bepenemu nya munyi tu, Enggai, enda chukup minyak tu dibagi enggau kita. Neh, uji kita ke kedai lalu meli kediri empu ne. Pia ku saut sida kelima nya, iya ke bepenemu nya nyaut sida ke beli nya tadi. Nya alai udah nya sida ti beli nya lalu nurun meli minyak, lalu lebuh sida nadai dia, lelaki ti baru bebini lalu datai. Munyi ku orang ngelama tu jai enda nasib sida tu. Ka enggau rami pen nyu enda enda nyadi metu lagi. Keni ko pengujung cherita. Lalu lima iku indu dara ti endang udah besikap lalu sama-sama enggau iya mansang ngagai gawai tikah, udah nya pintu lalu ditambit. Nyau kelama, udah nya baru lima iku indu dara ti beli datai, lalu ko sida, Tuan! Tuan! Buka ka kami pintu! Ku iya ti nikah nya nyaut sida, Enggau bendar, aku madahka kita, aku enda ngelala. Lalu ko Jesus nutup jaku iya, Keba nya, kita patut selalu bejaga laban kita enda nemu maya hari enggau jam. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, mih aku madah tadi batang kenang ka dibai aku enggau kitai bala mayuh ka lemai tu iya nya bejaku pasal nganti penatai Tuhan ti kedua kali. Tu utai ti pasti, laban ti madahka diri ka datai baru iya nya Tuhan Yesus empu, ba John bagi ti ke. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan. Semua mensia madahka diri bisi pengarap megang, madahka diri ari gerija tu, ari gerija nya. Nyadi aku berundingka pekara tu, kelita iya ke bisi enggi 10 iku indu dara tu enggi sida iya ke beli iya mega enggi sida ke bepenemu. Aku ngenyemaka kelita tu baka pengarap di semua orang. Kebuah ke ngumbai kelita tu dikesemaka baka pengarap laban enti kelita tu iya nadai minyak tentu ulih idup mansutka api. Adapun iya bisi api, adapun iya idup, adapun iya ulih terang laban bisi minyak. Lalu pulai ngagai pengarap kitai dalam Tuhan. Walaupun tua madah tua orang ti arap, walaupun tua madah tua orang Kristian ti lama, walaupun tua madah ari gerija ESIB, ari gerija BEM, ari gerija RC ka, Ari gerija Methodist ka, ari gerija mana-mana gerija, kepentingan hanya satu. Awakka pengarap Kristian kitai, semua orang iya ke ngumbai diri orang Kristian, awakka dikuasai oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. Amen. Ti mai kitai ulih idup dalam Tuhan, mai kitai ulih idup dalam pengarap, Mai kitai bisi erti sebagai orang Kristian. Mai kitai ulih nyadi saksi Kristus. Amen. Ba dunya ti sementara. Kelebih-lebih agi, ba maya ke diatu kitai nganti penatai Tuhan Yesus ti kedua kali. Kuasa Roh Kudus nya ti nguasai pengidup kitai beguna bendar. Laban ulih kuasa Roh Kudus ke di dalam kitai. Iya ngadaka kitai baru. Amat pia ko Yesus madah. Enti orang enda diadaka baru, ku iya, enda ulih meda Perintah Allah Taala. Au, ku madah ditu enda ulih tama ngagai menua serega. Semina ulih Roh Kudus ti ngadaka kitai baru. Nya kebuah pengidup Kristian, pengidup orang ti arap, mau tidak mau patut dikuasai oleh kuasa Roh Kudus. Nyadi nya minyak iya ke disebut dalam cherita ke baru dibacha kitai ke pagi malam. Amen. Amen. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Kemaya tua patut nyendiaka minyak? Kemaya tua patut dikuasai ulih kuasa Roh Kudus nya dalam pengidup kitai? Nya kebuah Paul iya nyemetak bendar nyebut pasal pekara tu. Iya madah ngagai orang Kristian di Kolosi, enti kitai meda ba Kolosi bagi dua ayat enam. Laban kita, ku iya, udah nerima Yesus nyadika Tuhan, diau begempung meh kita dalam Iya. Nyadi, dengan erti kata, pengidup Kristian enda tau enda ulih diseraraka ari Tuhan. Ya, Tuhan ti Roh Kudus nya, ti Roh nya, enda ulih tua diserara ari Tuhan. Nyadi, maya tua ti masuk Kristian, maya nya tua disampi bala penginjil, bala pastor, bala menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Nya kebuah dalam kitai nyadi orang Kristian, dalam kitai masuk Kristian, bila tua datai ba peringkat, ba tahap tua disampika nerima Tuhan Yesus, tu ukai utai ke main-main. Ukai utai ke main-main. Bejaku pasal pengidup Kristian iya nya bejaku pasal bekait rapat enggau pengidup di dunya enggau di serega. Nya kebuah lebuh maya tua ti disampi maya tua ke nerima Kristian nya dalam pengidup tua, tua disampi awakka tua terus nerima Tuhan Yesus dalam pengidup kitai. Laban apabila enti kitai meda ba satu Korin 3:17 nya, apabila roh Tuhan iya ti roh nya bisi dalam kitai, nama ku iya madah dia? Pengidup kitai deka dilepas. Pengidup kitai deka bebas. Pengidup kitai deka nyadi baru. Ti kitai meda ba 2 Korin bagi ti ke-5 ayat 17 ya. Pengidup kitai deka nyadi baru. Nya kebuah mih aku madah tadi, tu meh chara iya, gaya iya, pendiau kitai sementara nganti Tuhan Yesus ti datai baru. Diatu maya iya, sejak kitai nerima Tuhan Yesus nya datai ke sehari tu, agi enda beserara, agi enda ninggalka Tuhan. Enggau jaku bukai tetap arapka Tuhan. Nyadi bila kitai bejaku pasal arapka Tuhan, nerima Tuhan, reti nya kitai dikuasai oleh Roh Kudus dalam kitai. Roh Kudus nya ti mai tua nyadi mensia baru, Roh Kudus nya ti mai tua betobat, mai tua ninggalka dosa, Roh Kudus nya ti mai tua rinduka Tuhan, Roh Kudus nya ti mai tua bisi pengagit, pengeransing ati ngiga Tuhan. Roh Kudus nya ti mai tua tegap tetap dalam Tuhan. Amen. Nya begunaka Roh Kudus. Ukai enda guna, enda begunaka Kristian. Enti nadai nama Kristian nya tentulah kitai enda nemu, enda datai ba peringkat tua ke nyu nerima Roh Kudus, tua ke nyu nerima Tuhan Yesus nya. Ari jaku Kristian nya meh tua ke nemu bawa tua orang iya ke bisi Roh Kudus dalam kitai. Nya ti kitai meda ba Kereja Rasul nya. Orang Kristian ngumbai diri orang Kristian laban sida iya nitihka ajar Tuhan Yesus iya bala rasul. Jadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, tanya aku tadi kemaya kitai patut dipenuh Roh Kudus? Iya nya sejak kitai nyadi orang Kristian. Datai ke sehari tu, ko Paul madah tadi, begempung meh kita dalam iya, ukai begempung dalam dunya. Tua enda ulih ngempung diri enggau dunya, tua enda ulih nanchang ngikat diri enggau dunya tang awakka tua begempung enggau Tuhan Yesus, segulai sejalai enggau Tuhan Yesus, serunding sepikir enggau Tuhan Yesus, laban tu sepatutnya. Laban kitai nganti penatai Tuhan Yesus ti kedua kali, chara endur tua nyikap diri, tua deka awakka tua dipenuh ulih Roh Kudus. Anang bangga laban nuan orang Kristian ti udah lama. Anang temegah laban nuan orang SIB. Anang temegah laban nuan orang RC. Anang temegah laban nuan nama gerija nuan New Generation. Anang temegah mega laban nama gerija nuan. Yesus sebenar tapi patut temegah ati laban nuan udah nerima Tuhan Yesus. Udah memiliki Tuhan Yesus Amen. dalam ati Amen. dalam pengidup nuan. Nya satu-satunya jalai endur kitai ulih diterima lebuh maya Tuhan Yesus datai baru. Nyadi pulai baru ngagai cherita ke dibacha kitai ba sepuluh iku indu dara tu tadi. Ba sepuluh iku indu dara tu tadi, bisi lima nya beli lalu kelima nya bepenemu. Menyadi, kitai tentu enggai milih iya ke beli. Nya kebuah Paul iya bejaku ngagai orang Kristian di Epesus, Awakka kita, ku iya, enda sebaka orang ti beli, tang bepenemu. Anang mabuk tegal ngirup ai bisa. Kira pia tau. Tang kita patut penuh ulih roh kudus. Nya jaku Paul ngagai orang Kristian di Epesus. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Kitai enda ulih nyangkung semua orang menyadi. Pemayuh orang Kristian enda sigi bisi meh ke beli. Taja pan iya lama udah Kristian. Ku iya madah, Sejak lahir, ku iya, iya udah nyadi orang Kristian. Nya jaku orang iya ke enda mereti pasal Kristian. Aku ka nanya kita semua. Enti orang nya diadaka, enti orang nya diadaka ba workshop endur orang ngerepair kerita, kati runding kita? Apa ke orang ke diadaka nya, nya mensia nya? Apa ke nya kerita? Pansut ari rahim indai iya, pansut uhh siti bas uhh ataupun pansut siti wira ataupun apa pun jenama kerita ke diatu nya. Aku pikir enda. Iya tetap mensia. Nyadi bekenya mega pengidup Kristian, walaupun tua mungkin bisi sekeda orang ke di luar ninga cherita tu, jaku Tuhan tu, mungkin kita Ada suba dalam ruang bilik Kristian, apai indai nuan Kristian. Lalu nyu besai nuan ngaga IC nuan, ngaga surat peranak nuan, minta kerja nuan, lalu ba borang nya nuan madah kan bisi orang nanya apa agama encik lalu nuan nulis dia Kristian. Belum pasti kamu Kristian. Walaupun keluarga kamu lahir di keluarga Kristian. Pengidup Kristian ti sebenar menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Iya nya pengidup tua nerima Tuhan Yesus secara peribadi. Ukai laban tua diada dalam ruang bilik Kristian. Ukai mega laban ikut-ikutan nitihka orang mayuh, nitihka bala kawan. Pengidup Kristian iya nya pengidup nerima Tuhan Yesus secara peribadi. Ambi ke banding baka Paul. Ti kitai meda cherita Paul eh ba Kereja Rasul bagi 19. Secara peribadi betemu enggau Jesus, iya ngelala Jesus. Ya, secara peribadi sehingga mulut iya empu madah, Sapa ka nuan tu, Tuhan? Awakka pengidup aku enggau nuan, pengidup kitai semua, maya tu ke nganti Tuhan Yesus ti ka datai baru tu, awakka tinggalka temegah tua pasal Kristian tua nya tadi, lalu ganti iya enggau pengasai ati ti temegah laban tua nerima Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ya. Nya Tuhan dalam pengidup kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Nyadi nya pekara ti keterubah iya nya awakka kitai dipenuh oleh kuasa Tuhan. Kuasa Roh Kudus dalam kitai sementara nganti Tuhan Yesus ti datai baru. Lalu anang nyadi orang Kristian ti enda mereti pasal Kristian, nya dikumbai dikategorika orang Kristian ke beli. Ditipu enggau nama Kristian iya. Ditipu enggau nama Kristian iya. Anang. Anang mudah ditipu enggau nama Kristian kitai. Diatu ah menyadi ti dikerindu Tuhan, kitai diatu udah ba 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 keadaan ba maya global. Ya. Nadai agi kitai belaya pasal nama Kristian diatu. Ya. Nadai. Suba semua orang bela ngemendarka diri. Ko orang Isaibi, oh kami tu baru iya Alkitab, uh, ukai Alkitab biah, orang-orang ti rohani. Evangelical, Injili ya. Kami tu orang Injili. Jadi ko sida meti dia, kami tu lebih agi. Bup-bup iya ke kena kita Isaibi nya belajar mayuh bala tokoh-tokoh kami ngaga bup ke kena kita belajar. Ko sida Methodist. Lalu ko sida New Life, Oh, Kristian-Kristian pa kita, pengidup kita agi pengidup lama. Kami tu ngenanka pengidup baru dalam Tuhan. Nyadi masing-masing meri pandangan ke diri empu, ngemendarka diri empu. Nyadi anang kitai agi bekenya. Diatu pengidup kitai dalam Tuhan udah ba takat global ya. Seluruh diatu. Nyadi menyadi satu pekara yang sangat penting nerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dalam pengidup kitai. Iya ti deka merintah kitai, Iya deka menguasai pengidup kitai, Iya deka mai pengidup kitai bererti ba maya ke diatu enggau maya ti deka datai. Lalu pekara ke diperatika kitai iya ti seterusnya, udah nya kira tengah malam orang ke nikah nya pen datai. Lalu orang nesau orang mayuh. Iya ke ka nikah dah datai. Pia pia. Lalu sida 10 iku udara tu laban tadi aku enda mai kitai enggau cerita ke sebedau nya sida laban uh, orang ke nikah tu lama enda datai lalu semua sida ngantuk lalu tinduk. Nyadi diatu sida dani. Dani ninga orang nesau, ninga roh begau. Orang ke nikah nya datai lalu sida dani. Nyadi 5 iku indu dara ke beli tu tadi udah sida iya nya tadi dalam keadaan sedar orang ke nikah nya udah datai. Siti pekara penanggul besai. Aku ngena leka jaku pekara penanggul besai diatu timbul iya nya sida iya nadai ngemekalka diri enggau minyak. Iya ke bisi semina kelita aja. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus. Nama pengawa? Nama utai ke digaga sebedau nya? Nama enda nyikap, nama enda nyendiaka diri sebedau nya? Ya. Nyadi diatu orang ke kawin nya udah datai. Diatu baru deka ngiga minyak. Malam hari agi nya. Bisi ke enda Petronas, bisi ke enda Shell agi dibuka meh nya. Enti baka ke diatu manahlah bisi 24 jam ya. Petronas nya buka. Maya nya suba aku enda nemu. Reverend Ali mungkin nemu keadaan orang di Israel din. Enti utai tu nyadi di Israel maya nya bisi kena buka minyak tengah malam din. Nyadi nama utai ke ka dibai aku ngagai kitai pelajar kitai ari pekara tu menyadi ti dikerindu Tuhan. Nya kebuah Paul iya bejaku, Pergunakanlah waktu yang ada, kerana hari ini adalah. Jahat dalam jaku laut. Awakka kitai begunaka awak ti bisi laban hari tu jai. Bahawa menyadi ari jaku nya ari jaku Paul iya ke disebut nya tadi bejakuka pasal hari ini adalah hari yang jahat. Nyadi tu bejaku ngagai kitai bahawa bahawa bisi had masa ti manah nya. Bisi had masa ti manah nya. Enda enda iya tak manah belama-lama. Enda iya tak nyamai belama-lama. Enda iya tak diasai kitai selesa belama-lama. Ambi ke banding baka ke diatu. Ni kitai nemu ari 2019 datai ke sehari tu 2021 bisi penyakit menular baka ke sehari tu iya nya pandemik covid 19. Nadai kitai nemu. Ya, nadai kitai nemu. Baka nya meh keadaan ari satu segi patut endur tua begunaka awak ti bisi ya. Begunaka awak ti bisi. Laban bila kitai enda begunaka awak ti bisi ari segi ngatur pengarap diri, ari segi ngeringka diri dalam Tuhan, ari segi ngenyemakka diri enggau Tuhan, ari segi ngiga Tuhan, datai ba siti maya ti endur tua nadai agi awak endur tua ulih ngiga Tuhan. Dia meh endur tua deka nerima akibat iya. Pemeli tua. Dia memaya enu tua nerima akibat iya. Ati tua ke mapap, ati tua ke ditipu nama Kristian nya tadi. Nya kebuah ba Isaiah 55 ayat 6 ayat 7 bejaku munyi tu, Carilah Tuhan sementara dia dapat dijumpai. Nyadi ba uh, ba salinan bukai carilah Tuhan selama iya berkenan ditemui. Bisi had maya endur kitai ulih ngiga Tuhan. Bisi had maya endur kitai ulih ngenyemak ri ngagai Tuhan. Ba siti maya akan berlaku penusah kitai ngiga Tuhan. Baka ba menua China, orang udah napi penusah penusah ka bisi Bup Kudus. Nama kitai tu baka engku tu laban aku ke sigi bejual bup. Macham aja Bup Kudus bisi ba aku ditu. Lalu kena dijual aku. Bup Kudus ke mesai mija ke endur aku tu pun bisi enti iya dibuka. Iya ke tebal penebal ni pun bisi. Ya, macham Bup Kudus ba aku ditu. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus ba siti maya mungkin kitai tidak digalakkan, tidak dibenarkan ngembuan Bup Kudus. Baka orang di menua China, sida iya bendar deka bisi Bup Kudus tang enda dikemendar. Nyadi, apakah kita kati kitai udah siap sedia untuk menghadap hari-hari yang jahat itu? Nyadi utai ke disebut aku ditu awakka kitai enda lari jauh ari nama utai ke dikenatai disampaika bedasarka tema tauka batang pelajar saya nya nganti penatai Tuhan Yesus ti kedua kali. Awakka sementara kitai nganti Tuhan Yesus ti datai kedua kali tu, awakka kitai nyikap pendiau diri. Nyikap pendiau diri, ngaduka pengarap kitai awakka semakin kuat, semakin teguh, semakin tuai, besai dalam Tuhan Yesus, reti nya bepenemu pasal Tuhan, au, bisi pegangan ti teguh ba Tuhan, enda mudah diumbang-ambingkan oleh berbagai ajaran-ajaran ti enda menuku enda tentu. Nya reti tuai besai dalam Tuhan, au. Lalu kelimpah ari nya, awakka Tuhan ti baka kayu nya burat nyerangkap ba Tuhan Yesus. Sebaka ba Kolose bagi dua nya ti bejaku ayat 6 ayat 7. Baka kayu nyerangkap dalam. Ti endur tua nya tadi bulih zat ti mai pengidup Kristian kitai betumbuh. Ti baka bangunan awakka tua di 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 didirika tiang pemun tua didirika atas Tuhan Yesus ti nyadika pun pengarap kitai ari suba, diatu enggau ke belama-lama iya. Menyadi, anang nudukka pengarap kitai ba pengerai tubuh tu. Sehari tu tua gerai, pegila tua mungkin sakit. Sehari tu tua nadai penama, mungkin pegila tua mati. Enti tua nudukka pengarap tua ba utai iya ke biasa-biasa, ba utai iya ke sementara, enda menolong kitai. Enda menolong kitai. Enti tua rugi, maya nya tua deka ninggalka Tuhan. Enti tua nirika ba ba penyenang tubuh sementara di dunya tu. Enti tua sakit tua ka ninggalka tua madah tua enda gerai. Oh ngiga manang sebila, oh ngiga sa manang chelung. Bansa nya ulih ngidup, ulih ngerai ku jaku. Enti tua kena kanser, tua ninggalka Tuhan. Oh ka ngiga orang ke pandai meda nama nama antu ke ngachau mai kanser tu. Ha, nyadi manah tua ngepun metua nyadi orang Kristian, ngepun ari maya nya tua lalu nerima Tuhan Yesus dalam pengidup kitai. Awak kalu beurat nyerangkap kitai dalam Iya. Awak ka ditanam terus tiang pemun ngi pengidup pengarap kitai, iya nya Tuhan Yesus. Jadi, atu meh utai ke patut temu kitai bekeni ke tua nya tadi sementara nganti Tuhan Yesus ti ka datai baru tu tua nyikap diri awak ke neguh diri alam pengarap. Awak ke Tuhan nguasai pengidup kitai. Anang sebaka lima iku sida ke beli nya. Nyu datai orang ke kawin baru sida ngeringa ka meli minyak menyadi. Oh, Namanya deh. Jam. Putus line ni. Hello, Pastor. Bisi dengar. Hello, Pastor. Namanya betul ah. Nadai line ke ni? Engka sebab Bintulu dia nama mana? Aku lagi bisi dengar dek, Reverend. Ah, pansut ya. Okey. Masuk baru, Pastor. Bisi masuk lagi. Okay, minta ampun bala menyadi. Tiba-tiba pengkhotbah kita pansut lagi masuk baru. Ni baka nuan dia kaban? Manah tu kaban, manah bisi dinga. Apa ila? Manah bisi ninga aku. Bisi. Okey. Bisi. Lebih kurang nentu nentu kuat nentu kuat mana tan nentu kuat. Nuan ba Bintulu ke ne? Aku di Bintulu tu. Enti nuna ke enti nuna ke pasal di nia kuat ge ada baruh tiang iya nya. Oh, ya lah. Aku tu jauh ati ada baruh tiang sekali sida dia. Oh. Ya, okey okey. Sementara nya ngalalu ke penatai bala semua ke bisi enggau kitai mayuh amat tu ulih disebut tu. Ya ke dalam Facebook, Frankie, Frankie Basat, Gary, cousin aku, Cikgu Juti, Lo Tek Hua ari ari Serikai tu kah. Kena silap ku Jerry, JJ, ari Batu Nia, Dina Dioi, lalu pia mega Stephanie ari Seratok, Jeffrey Kua Kauha ari Kauhua ari Sibu. Nyadi Alice ari Merudik, ke menantu ku ni dik, pia mega Johnny Job, Johnny Ubang, hai shalom semua. Okay, enggau Max Wizi. Okay, Danny Manyi bisi mega enggau kitai seiku iya ba KL. Lalu pia mega Eve Love. Frederick Derrick. Anak tunggal aku tu Monica Lawai. Robin Joel pun bisi enggau kitai, kaban kitai nya kaban lama ba Bintulu. Ngelala dua hidup leba aku. Ya. Robin Joel. Bisi enggau meda. Nama dia mega uh, Indai Larry. Zoom pastor. Nang enggau Zoom. Oh. Tu baru kita partisipan ni baru tiga aja. Kita tiga tu aja. Biar aku nama je dapat ngena FB. Ah, ba FB. FB oh. peda dek. Ba FB Ali Alistair Langit. Oh, nak aku lah aku tu ngena Zoom. Oh, ada ya ba Zoom. Zoom tu baru tiga aja pada aku. Ah ya, kita sikit tiga aja. Ba live Facebook. Ba Facebook aku. Hai, shalom. Sambung. Ya. Ah, sambung baru, sambung baru. Tiba-tiba lesap nah. Habis, habis tahu Oh. Ni ngenan? Hello, okey. Ah. Okey. Okey, bedau ngam. Okey. Ah, gambar nan pastor. Nada ayat dalam nada ayat dalam live. Ah, nya ya. Ya. Okey. Okey, sambung baru. Jadi, oh, minta ampun bala peninga, bala menyadi, bala raban Kristian. Sementara tu nganti Tuhan Yesus kedatai baru, tu meh maya ya. Maya yang nu Tuhan nya negap dalam pengarap, maya yang tu ngeriang di dalam Tuhan, diguna awak semanah-manah ya. Nu Tuhan tadi nyikap diri. Awak ke lebuh maya Tuhan Yesus datai baru, nadai utai ke ngaga tua enda diterima enggau Tuhan Yesus pulai ke serega. Jadi juluk ati kitai semua maya kitai ke nyadi orang Kristian, maya tua ke udah nerima Tuhan Yesus, juluk ati kitai ba pekara ti kekal, iya nya deka tama ke serega. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, nyadi pulai ngagai cherita tu tadi, siti pekara agi utai ti ka di diperatika kitai. Lalu ngenangka sida lima iku ke beli tu tadi, pulai sida iya ari ke meli minyak tu tadi, orang ke kawin nya tadi enggau lima iku sida ke bepenemu nya tadi udah tama ngagai ruang endur orang ke nikah. Nyadi sida ke lima iku ke beli tu tadi datai sida iya lalu sida nekung pintu. Tuan, tuan, buka ke kami pintu. Lalu nama ko orang iya ke nikah nya madah ngagai sida, Aku enda ngelala kita. Aku enda ngelala kita. Deh, kasih meh kita nya beli beli. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, andai kata sekiranya pekara tu nyadi dalam pengidup aku enggau nuan, enda ka kitai rugi besai. Nya meh aku madah tadi. Tadi aku madah pasal penanggul besai, penusah besai, utai ti dipeguna maya nya tau tak nadai iya nya minyak. Nyadi akhirnya kitai beratika cherita pengujung cherita sida yang diterima ba rami tikah. Nyadi ba ngagai pengidup pengarap kitai ba Tuhan menyadi masuk ngagai perintah serega. Pekara iya ke dipeguna iya nya pengarap kitai, pengidup Kristian kitai ngembuan Tuhan utai ke meruan kitai tama ngagai menua serega nya. Nya kebuah ku madah dulu tadi, kitai nyadi orang Kristian ukai nyadi Kristian nama. Tak nama aja Kristian. Sekeda orang ku meda besampi makai enda nemu, besampi keserau tinduk enda nemu, besampi dani tinduk enda nemu. Semua enda nemu. Enti dasuh kitai besampi, eh besampi deh sanu kitai besampi makai. Eh ngasuh sanu nya meh. Kristian ke baka tu boleh jadi orang ke baka nya Kristian ku bali. Kristian ku bali. Nemu kita cerita ku bali menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus. Bisi ba WhatsApp kita nya aku nanya kala kita meda ku bali warna burak. Aku enda kala. Tu nyukat 60 umur tu nadai kala meda ku bali warna. Eh? Jadi bila Kristian kok bali ia ulih nyadi apa saja hanya tidak pernah menjadi curak burak. Enggau jaku bukai Pengidup Kristian iya ke bendar, pengidup dalam Tuhan nya enda mudah dikereja iya. Tang bejaku pasal Kristian iya ke Kristian ko begulai enggau orang pengirup iya ngirup, begulai enggau orang pemabuk iya mabuk, begulai enggau orang penchuri iya enchuri, begulai enggau orang penipu iya nipu. Tang bila datai masa datai maya iya hari Krismas, iya madah iya orang Kristian. Oh iya besai agi munyi jako eh, munyi suara iya enggau lagu Malam Kudus. Sien ko balik nya. Ha, anang kitai nyadi Kristian ko balik. Tang ba maya nganti penatai Tuhan Yesus ti kedua kali, buai sikap Kristian ko bali ari kitai. Amen. Buai temegahka nama Kristian lama kitai. Buai ari kitai pengidup Kristian sejak ari ada kitai. Laban utai nya enda diguna, enda melayakkan kita masuk serega lebuh maya Tuhan Yesus datai baru. Tuhan Yesus begunaka dini endur Tuhan dalam pengidup nuan. Iya di luar atau di dalam nuan. Nya utai dipeguna Tuhan, dituntut Tuhan ari kitai. Amen. Amen. Jadi sebedau aku nyurutka diri, aku deka mai kitai berunding malam tu. Enggi bala kita iya ke ninga jaku Tuhan ke malam tu. Aku nemu semua orang ke ninga jaku Tuhan malam tu orang iya ke Kristian magang. Awakka nuan angkat jari di mua Allah Taala malam tu. Tuhan meda jari nuan diangkat, lalu Tuhan iya meda ati nuan ti tebuka enggi Iya. Endur Iya deka masuk ke dalam, munyi ko dalam Wahyu 2:20, Iya deka tama ke dalam. Iya deka ngaga kaul, ngaga hubungan ti erat enggau nuan. Iya deka sebilik ngan nuan, deka segulai sejalai enggau nuan. Iya deka memberkati pengidup nuan. Ram besampi kita jari nya sampi aku mai kita besampi lalu kita nitihka aku dalam sampi. Tuhan, aku datai ngagai nuan, aku muka ati aku enggi nuan. Aku nerima nyadi Tuhan enggau pengelepas pengidup aku. Diatu Tuhan, aku serahka pengidup aku sepenuhnya ngagai Nuan. Aku deka nyadi nembiak Nuan. Aku deka begulai enggau Nuan. Aku besembiang. Amin. Okey, terima kasih Pastor. Bisi putus-putus senang awak. Arap ke sida ya ke menyadi kitai ke dau nerima Tuhan dalam pengidup. Awak ke kita menyadi munyi ko Pastor Daniel tadi. Okey, terima Yesus dalam pengidup. Lalu anang niri ke tauka nuduk ke pengarap kitai ba utai dalam dunya tu baka chunto ba pengering, pengerai, ba reta pengaya dunya tu tang awakka kitai semina nudukka pengarap kitai ba Jesus Kristus iya ti tegap belama lama lama iya. Amen. Laban nadai siti utai dalam dunya tu ulih ngalahka Tuhan Yesus kitai. Nyelai menyadi dalam Tuhan, terima kasih ke semua bala tau kitai. Aku arap ke semua kitai orang Kristian, kitai nganti penatai Tuhan Yesus kedua kali enggau ati ti sedia. Enggau ati ti semampai sedia belama dalam pengidup kitai. Okay, nyadi orang Kristian amat amat. Laban ukai gerija ti nyelamatka kitai, ukai gerija mai kitai ke serega, tang utai ti mai kitai ke serega nya tadi kitai terima Yesus dalam pengidup kitai. Kitai ngaku iya nyadi Tuhan, nyadi Raja, nyadi Allah Taala dalam pengidup kitai. Nya alai Tuhan ukai nyelamatka kitai ketegal nama gereja. Tuhan enda nyelamatka kitai ukai ketegal nama bukai. Semina Jesus diaku kitai, diambu kitai nyadi Tuhan, nyadi pengelepas, Iya meh nyelamatka kitai. Nya alai aku arapka kitai bansa Iban tauka bansa bukai ke kitai ti bedau terima Yesus, terima meh Iya dalam pengidup kitai. Lalu kitai ti udah terima Yesus dalam pengidup kitai, Anang mantul, anang leju, anang badu, anang ngetu kitai dalam pengidup pengarap kitai ke Tuhan. Kitai arap ke Tuhan datai ke belama-lama iya menyadi. Amen. Okay. Nya alai sebedau aku meri awak ngagai menyadi kitai Seli enggau menyadi kitai uh, Batang ke seduai iya bisi komen ari jaku Tuhan dalam pemenang. Kitai baka lima iku orang nya tadi. Kitai nyendiaka bisi pelita Lalu kitai mega bisi minyak. Okey. Salin minyak kelita nuan selalu. Lagu nya. Salin minyak kelita nuan selalu. Tuhan Yesus ka datai deka mai kitai pulai. Salin minyak kelita nuan selalu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan Yesus kita sama datai. Amen. Jadi kita mesti ka nyalin kelita kita selalu kini nyalin ke kelitanya Ngena jaku Tuhan. Kitai macha jaku Tuhan tiap-tiap hari, tiap-tiap pagi, tiap-tiap lemai. Lalu kitai mesti ka bisi hubungan enggau Tuhan, ukai ngaku diri nyadi orang Kristian lalu udah nyelekaka Yesus. Enda, kitai mesti ka begulai, bersekutu dalam jaku Melayu. Okay? Bersekutu enggau Tuhan, besama enggau Tuhan, begempung, sejalai enggau Tuhan tiap hari dalam pengidup kitai. Lalu kitai belemati ke jaku Tuhan nya siang malam. Lalu ngereja ke jaku Tuhan nya siang malam. Udah nya tuan ngunsi ke jaku Tuhan nya tiap-tiap hari. Menyadi dalam Tuhan nya mih ti ngasuh kitai teguh, ngasuh kitai mansang dalam pengarap kitai. Lalu enti kitai enda nemu besampi, belajar besampi. Ni Allah tu atak ngasuh orang belama besampi. Eh, kitai empu meh besampi enti semak jaku tadi ah, antu tak datai dalam mimpi kitai. Enda patut tua tadi tang ngerak pastor tauka betalipun enggau pastor dulu ngasuh muru antu tauka ngasuh nya ketuai pelayan. Oh nganti ketuai pelayan dulu, nganti pelayan bata dulu, nganti pelayan seli dulu. Kitai empu mesti ka besampi. Dalam nama Yesus aku muru nuan setan. Nuan nadai kuasa dalam pengidup aku. Ko kitai. Enda lah tua nya ngerak pastor. Pukul 2, pukul 3 dini hari. Enti kitai enda nemu besampi, tusah kitai nyadi orang Kristian. Nya alai kitai mesti ka belajar besampi menyadi dalam Tuhan. Nama agi dalam masa pandemik tu. Aku arapka kitai menyadi dalam Tuhan. Kitai bansa anang tinggal ari orang. Kitai mesti ka kuat dalam pengarap. Kuat besampi, kuat macha jaku Tuhan. Diri sebilik begumpuru taja pan diatu kitai enda gumpuru ke gereja. Kitai begumpuru secara online. Mayuh diatu menyadi dalam Tuhan. Okay, kitai sama enggau. Jadi dalam dalam program tu aku meransang kitai ukai aku aja bala pastor-pastor mega bisi meransang kitai. Bala pemimpin gereja bisi meransang kitai. Okay. Bisi komen uh, tauka jaku peransang ari menyadi kitai Bata? Selamat malam Pastor. Ya, hari jaku Tuhan tadi. Jadi tua bertemu tahun berapa ne ICM conference ne tahun berapa ya. ne Pastor? Ya, lama. 2017. 2017 ne. Oh. Sampai ke sehari tu. Okay. Jadi uh, cukup manah au jaku peransang ari menyadi kitai Pastor Daniel au jadi laban sementara ke nganti Tuhan datai kedua kali Nyadi nama patut disedia ke nuan enggau aku. Nyadi aku macha jaku Tuhan au nyadi utai bukai tadi chukup badas au nyadi aku tu jaku Tuhan uhh kena aku meransang aku empu enggau kitai Kolose bagi 3 ayat 10. Lalu udah nyadi mensia ti baru ke majak diubah nyadi baru belama dalam penemu neladan gama Allah Taala empu. Okay nyadi uhh enda ibuh aku nerang ke iya au nyadi. Ti kitai udah nyadi mensia ti baru munyi ku jaku Pastor Daniel tadi, nyadi awak kitai tadi majak nyadi mensia ti baru neladan gamal Allah Taala empu. Nyadi lebuh nya nyadi kitai Pastor Daniel meransang kitai nyadi awak ke nuan enggau aku ukai orang Kristian ti beli tang awak ke nuan enggau aku nyadi orang Kristian ti bepenemu dalam rasa perintah Allah Taala. Okay, jadi terima kasih ya. Jadi awak ke uh, nama-nama nama gempuru tu tadi pastor ngagai nuan au jadi awak ke terus ke gempuru tu meransang lebih agi ba bansa kitai. Laban munyi ku jaku Tuhan tadi menyadi baik kita nyadi kita pastor ini tadi. Jadi mayuh kita tu ngamuk Tuhan Tuhan tang enda nemu ni penalam pengarap nuan enggau aku. Enda ulih nyalah sapa-sapa kitai nama kebuah laban kitai ti orang ti meransang ngasai kitai empu nyadi penginjil penuh tu pastor kitai kadang-kadang ngagai rumah panjai nya tadi ketiga bulan sekali. Uji peda la buah nuan ti tiga bulan sekali ti enda ditebang. Ku din 2 tiga bulan ku sida tinggi rumput udah pastor. Jadi kurang lebih baka nya meh pengarap sida nyin laban sida iya tadi bedau nama nya urat sida iya ti bedau meransang. Jadi utai ti dipasang aku tang awak ke semua bala ti peninga ditu au peransang aku laban aku terindu enggau pengawa nginjil nyadi anang enda madah au dikelekai meh berita manah tu ngagai kaban tua ngagai bansa-bansa kitai lebih agi anang nyimpan pengasih enggau pemaik Allah Taala ti udah dasai ke nuan enggau aku, ba asai aku pasal chukup mayuh. Nya kebuah aku ti enda badu-badu enda putus-putus agi munyi ke uhh hari tu agi siang. Aku meransang bala uhh nunjuk ke bala tadi pemesai pengawa Tuhan dalam pengidup aku enggau utai ti udah nyadi aba dipeda kitai aba dunya, kitai udah nyadi utai dipeda utai ti nyadi kemaya hari diatu. Nyadi awakka orang di ulu sungai agi lebih agi bansa kitai uhh lebih dalam agi ngelala enggau nemu sapa Tuhan Jesus sebenar nya. Nyadi tu mayuh yang baru ditemu laban bisi ke udah dah ambih dulu ulu Batang Rajang, udah ambih ulu Pakan, udah ambih ulu Sebawah, udah ambih ulu Jalalo tang diatu bala raban kitai diatu baka buah pastor au laban ke tadi nama penama enda dibaja au nyau nama penama ke ati ku kitai pun iya bisi tang buah iya ke nadai. Okay, nyadi terima kasih Tuhan, uh, pastor nyadi Tuhan merkat ke kita. Nya jaku peransang aku ke kita lah. Okey. Saya nya neh. Tetap puan aja buah tu nadai. Tuju tadi kan nanam buah nya ngambil ke boleh buah ya ni ha. Amat ya pastor betul. Tapi buah ke dadang tadi nya kena nadai dia pansut. Jadi saya amat kita Kristian bukannya. Yeah. Okey, jadi terima kasih. Jadi kita bata uh, ti ulih meri mimit jaku peransang ngagai bansa kitai awakka kitai terus mansang dalam Tuhan. Lalu awak ngagai menyadi kitai uh, Edwin nama okay. peransang kaban semua kitai. Jadi peransang aku nya tadi kira ke ngeraup utai ku tadi dinga kitai enggau siti lagu. Okay. Awak ke lagu tu mega jadi ke pengering pengarap semua kitai ke bisi ninga bisi meda baka ke malam tu. Ge enda mayuh semina segenteran aja enda apus pelawa aku. Enggi Kristus idup mati untung pegai jari nitih jalai sempit bisi pengidup meruan. Dalam peneka Iya enggi Kristus, idup mati untung. Ke nama ku mai kitai belagu tu menyadi laban bisi mega orang Roh Kudus bekereja nengah lagu tu ngasuh kitai nya tadi walaupun nama utai ti nyadi munyi ku Pastor Daniel tadi mayuh orang setegal kanser nyu ngiga bumuh mayuh orang setegal penyakit tu nyu ngiga nya ngiga tu tang Nya meh lagu ti bisi dalam pengidup kitai. Enggi Kristus, lebuh kitai idup, kitai untung. Lebuh kitai mati, lebih agi untung. Nya meh peransang aku dikena aku nyimpulka semua utai ti didinga aku lemai tu. Nya aja dulu ari aku, Reverend. Okey. Endang amat. Okey. Idup untung, mati untung. Okey. Dini kitai untung dalam Tuhan. Ukai ba dunya tu kitai bulih penguntung. Okey, nyadi puji Tuhan. Bisi agi ari nuan, Pastor? Oh, Pastor Daniel, bisi agi ari nuan? Meri selamat malam ngagai kitai semua. Aku ngagai bala raban Kristian lebuh maya pandemik Covid 19 tu. Nyadi awakka kitai. Anang terunda-runda meda pemisa, meda pemama Covid tu sehingga kitai nya tadi nyunda tekenang ka bawa Tuhan nya ti lebih besar. Kitai meri ngagai Covid nya sebaka David merening ngagai Goliat. Walaupun Goliat nya besai, tegap, orang kering, tang Daud, David, iya enda takut ngerapi Goliat laban ari pandangan Daud, iya memandang Goliat itu kelalu mit. Tuhan merekatka nuan Reverend, Tuhan merekatka nuan nyadi ku Seli, Bakir Bata enggau semua. Tuhan merkati semua. Betemu baru ba maya ti ka datai. Amen. Amen. Malam. Okay. Okay, jadi kena nutup program randau peransang pengidup baka ke malam tu. Okay, aku penudi iya meri terima kasih ngagai Pastor Daniel Lunsa awakka nuan enggau mak Cherish mega terus mansang dalam pelayanan bisi pengering, pengerai, bisi penemu, bisi pengelandik, pemandai kena melayani bansa kitai. Pia mega terima kasih ngagai menyadi aku Edwin Seli ke selalu mampai enggau aku tiap-tiap minggu. Okay, teman setia anda. Tia, teman setia aku itu. Okay, pia mega ngagai menyadi kitai Bata. Okay, terima kasih ke malam tu. Nadai salah mega enti bisi peluang baru enggau medik. Madah ja ngagai aku au. Amin. Okay, jadi ke semua bala kitai ke bisi enggau ke malam tu, terima kasih ke semua kitai. Ku arap ke semua kitai diberkat ke Tuhan. Minta Tuhan ngelindung, nudung, ngayung kitai enggau darah, enggau kuasa Iya ari penyakit COVID tu. Lalu kitai ngelumpuh ke penyakit COVID tu dalam nama Tuhan. Taja pan kitai enda nemu ari ni penatai iya, ari ni usul asal penyakit tu, kitai rubuhka semua nya dalam nama Tuhan. Lalu kitai anang nama nya? Anang alah laban penguji tu. Anang alah laban COVID tu. Kitai terus besampi baka tim seruran besampi. Kai arapka kitai munyi ke tema nya meh seruran besampi, tetap besampi. Ngangauka Tuhan kitai, ngangauka Allah Taala kitai laban Iya ti besai kuasa merintah di serega enggau di dunya. Indah munyi ku Tuhan madah, okay, buk kitai ulih ditesak Iya, nama agi utai ti nyadi dalam dunya tu. Iya sigi semampai meda nela kitai nengkila ngemata nyaga kitai. Jadi aram kitai besampi. Aku ngiring kita dalam sampi. Apai Allah Taala kami dalam surga, terima kasih Tuhan malam tu. Laban dah meri awak tu sekali baru nur kami ninga ke jaku nuan. Awak ke jaku nuan ti didinga kami malam tu Tuhan. Inya ti diambi ari Matthew 25 tadi ngenang ke 10 iku indu. Tuhan ti ngambat penatai Sida iya ke ka jadi melaki bini. Lalu Tuhan, lima iku indu nya tadi orang ti bepenemu. Lalu lima iku indu nya tadi orang ti kurang penemu tauka dikumbai beli. Nya alai apai aku besampi awakka kami orang Kristian, iya ke udah nyadi orang Kristian ke diatu, kami nyadi orang Kristian ti bepenemu. Awakka kami enda telunga-lunga, enda terunda-runda. Ketegal utai ti nyadi dalam dunya kemaya hari tu kelebih agi penyakit covid. Awakka kami enda tegamam, awakka kami enda takut enda irau laban Tuhan bisi nyertai kami, ngibun ngintu kami. Lalu kelimpah ari nya Tuhan kami mega nyaga pemeresi nyaga SOP ti udah diagih ti digaga perintah diungkup kereja kami. Pia mega, awakka kami semampai seruran besampi dalam pengidup kami, minta Tuhan Nuan nyaga, ngemata, ngayung ngelindung kami ngena darah enggau kuasa Nuan ari penyakit covid tu Apai. Maya kami mindah, maya kami bekerja, anak besekula dan sebagainya Tuhan kami nyerahka Nuan. Lebih agi Tuhan pengawa kami ti nyadi ke pastor, nyadi pemimpin gereja. Pagila kami deka gempuru Tuhan tiap-tiap minggu. Kami ngaga gempuru baik ke nya live streaming tauka chara bukai. Minta Tuhan meri penemu, meri penau, meri pemandai ngagai kami. Awakka Tuhan semua nya kena kami ngemansang ngemajuka pengawa nuan. Kelebih agi Tuhan randau peransang pengidup dalam program tu Tuhan aku semina nyadika alat nuan. Tang nuan ti bempu semua utai. Lalu pia mega bala pastor, bala pemimpin gereja ti dijemput enggau dalam. Nya randau tu diberkati Tuhan enggau pia mega semua bala ke ninga di seluruh Malaysia tu Allah Taala nuan merkat ke kami. Awakka Tuhan kami terus nyadi berkat nuan Tuhan ngagai bangsa-bangsa lebih agi ngagai bangsa kami empu awakka kami enda rebah enda alah enda nikal enda badu enda ngetu nyembah muji nuan tang kami tetap ngemesaika nuan Tuhan nyendia kami nya Kelita kami, datai ke nuan datai kedua kali ke dalam dunya tu Apai. Berkat ke pengidup kami, berkat ke ruang bilik kami, berkat ke gereja nuan. Awakka Tuhan setiap kami terus mansang dalam nuan. Awakka Tuhan maya ke gempuru pegila mega nuan berkat ke utai ti dikena kami, baika nya handphone, baika nya line uh, internet, semua Tuhan diberkati. Semua raban gerija ba dini-dini endur ka diberkati Tuhan enggau belimpah. Terima kasih Apai mulia ke nama nuan. Terima kasih ke menyadi kami Pastor Daniel enggau kami gempuru maka malam tu ngunsi jaku nuan. Pia mega menyadi ku Edwin Seli, menyadi ku Bata Tuhan berkati kami. Mas pia mega semua bala ke enggau dalam Facebook Tuhan berkati setiap iko kami. Lalu ibuan jaga intu dalam peninduk kami malam tu, jauh kami ari utai jai ke ngachau ka nanggul kami. Lebih agi penyakit ti enda dipeda kami. Lalu pia mega Tuhan ku besampi, awakka Tuhan nyadi jaku nuan Tuhan dalam Masmur 127. Awakka lebuh kami maya kami tinduk Tuhan, nya meh maya nuan nuangka berkat nuan belimpah dalam pengidup kami Tuhan. Awakka kami nyadi berkat ke dunya tu Apai Allah Taala. Terima kasih Apai, puji ke nama nuan. Aku besampi ke ti sakit, Ngerai ke sida iya, suman ke sida iya, lepas bebas ke sida iya Tuhan ari penyakit covid nya dalam nama Yesus. Lalu beri kami antibody ti kuat ti datai ari nuan, awakka penyakit nya Tuhan ulih dilaban dalam tubuh kami. Lalu pia mega besampika bala ti tusah, meri pemelindang ati ngagai sida iya, meri pemaik pengelikun ti datai ari Tuhan. Laban nuan meh Raja pemaik, Raja pengelikun. Semina dalam nuan Tuhan kami bepegai belempai lalu awakka kami terus arapka nuan datai ke belama iya. Terima kasih Tuhan muliaka nama nuan di dalam nama Yesus Kristus kami udah besampi minta semua sampi tu. Amen. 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 Terima kasih. Ya. Malam.